Александр Топановтың адынаң Хакас драма театры олғаннарның «Буратино» ойынын чон алнына пастағызын сығарарға тимненче. Турғысча аны режиссёр Баатыр Калаев. Орыс писатель Алексей Толстойның «Алтын кӱлӱзек» алай ба «Буратиноның хынығ киректері» нымағы 1935 чылда чарых кӧрген. Ойында чоох парча Италиядағы ағас оолахтаңар. Мында чахсы хомай киректер, саба хылыныстар, ынархас, пір сӧснең, чонның тиксі чуртас оңдайлары чарыдылча. Аның ӧӧн матыры Буратино пір чирде сым одырбас, уғаа ачых-чарых оолағас. Улуғ туста чой паза кӧп ниме сағын табарға хынча. Че ахча чабдығ кізілер аны хаңыртып аларға кӱстенчелер. Ойынны хынығ идер ӱчӱн сарын-теелбектер кӧп тоғасча. Пу нымахта ол туста хазнада апарылған изі чох киректерні іле сизінерге чарир. Мында кӧрчебіс, хайди хылынчалар уғаа пай кізілер, ӱлгӱде тутчатхан кізілер, хайди олар постарын поғдархап, кізілерні кізі нимес санап, оларны хайди пазынчалар. Паза пістің пу ӱлгӱдегі полицейскийлер хайди кізіні, чонны илектепчелер, паза ахчаны хайди тоғынчалар, хайди оғырлапчалар. Хакасияның чон артизі Геннадий Чаптыков анда кӧклӧ театрының ээзі Карабас Барабастың ролин толдырча. «Буратино» ойында 10 азыра матыр араласча. Полғаны ла позының кӧңнін улуғ-кічіг кӧрігҷе турыстығ читір пирерге кӱстенче. Аннаңар мында сӧстең не нимес, чайдӧк матырларның хылии оңдайы, тудынызы пастыра чарыдылча. Сказка, кічіг палаларға сказканы хынығ ойнирға. И ниме, мин пу азайахта пастағызы ла ойнапчам. Мындағ, ну, ӱгренчеткенде мині тигір полғам, ам мында азайах сказкада ойнапчам. Аннаңар мында, тигем, ну, сказкаларны кічіг палаларға аар, хайди, мег аар ойнирға, потому что олар сын кӧрчелер. Если оларға чӧлін полбассаң. «Буратино» ойын Хакас драма театрының улуғ залында 21 декабрьдең пасти 29 декабрьға теере чон алнына сығарылар. Пастағы ікі кӱн ол 12 часта кӧзіділер. Пасха кӱннерінде тізең 11 паза 15 частарда турғызылар.